Kalau jalan ke sana tuh Mak lari kemana lu lagi? Ya, Bang. Bang, lepasin, Bang. Ah. Lu lagi, lu lagi, lu lagi. Lepasin, Bang. Aduh, Bang, Bang, lepasin. Emang kita berdua ada salah apa sih sama Abang? Kita kan nggak nyopet Abang lagi. Cil, lumayan lu ya banyak cocot. Aku mau nanya sama lu berdua. Di mana temen lu tuh yang dua bocah yang Halo, Bang Toms. Long time no see sih. Alah, udah, basi lo. Gua nggak ada waktu buat lo. Kalau nggak ada barang buat gue, udah mendingan lo tutup aja, ya. Tutup aja handphone lo. Justru gue ini mau ngajakin lu ketemuan. Ada bisnis. Gitu dong. Bukan bisnismen. Ngomong sama gue bisnismen aja, ya. Udah, lo buru-buru kesini gue tunggu. Oke guys, oke. Nah, gitu dong, bisnis. Lo mau bisnis apaan? Sekiranya nggak nguntungin gue, balik lo. Ini loh Bang Toms. Bang Toms sudah bikin kesalahan yang fatal. Ngomong apaan lo? Lo mau bisnis sampai mau ngapain nih? Hah? Yang jelas lo ngomong. Masalahnya begini Bang Toms. Bang Toms kan sudah ngambil motor petikan. Dan Bang Toms nggak mau bayar kan sama Sawal? Lo turunin nggak tangan lo? Motor itu yang si Sawal petik dari bengkel. Itu motor-motor gue. Kenapa jadi gue mesti bayar? Berapa gue mesti bayar? Hmm? Kalau sama gue sih kagak ada masalah ya. Tapi ini masalahnya sama Big Boss. Dan gawat kalau Big Boss itu udah marah. Gak usah ngancem gue lo, ya? Gak usah ngancem gue, ya? Lo liatin muka gue. Lo perhatiin muka gue, ya? Pakai ngancem gue lo. Itu motor-motor gue kenapa jadi gue mesti bayar? Lo panggil bos lo, hadepin ke gue, ya? Yang lo bilang tuh bos lo gede, besar, panggil ke sini. Sampai tetes darah penghabisan. Selangkah juga nggak bakal gue mundur. Jalan lo mending sana lah. Kunak liat muka lo. Jalan! Ini bos. Jadi ini orang yang ngambil motor Sawal tapi tidak bayar. Maaf bos, saya kurang tahu bos. Saya cuma ngikutin Otoy sesuai perintah bos. Ada lagi bos. Kalau yang ini siapa? Maaf bos, ini juga saya nggak tahu bos. Saya motretnya dari kejauhan bos. Saya tahu kamu motret ini pasti dari jauh. Tapi masa kamu tidak cari tahu siapa mereka? Maaf bos. Kamu suruh Otai pulang. Siap Pak Bos. Kamu kenapa nyatet? Saya nyuruh kamu menghubungi Otai. Hubungi Pak. Pulang. Siap. Siap bos. Bye, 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 bye. Mantap juga, Bay. Cih, mantap. Tommy, aku yakin anak itu yang ngambil cincin pernikahan aku. Dan aku yakin anak-anak itu teman-temannya Bilal. Astagfirullahaladzim. Kupik lu bini gue ya, nanti gue ulangin ya. Tom, anak itu anak yang ngambil cincin kawin gue. Gue yakin dia teman-temannya Bilal. Yang mana, No, yang gendut, yang gendut. Jangan-jangan nih bocah-bocah komplotan nih, Tom. Cil, Cil. Iya, Bang. Numpang tanya, kalau jalan ke sana tuh Mak lari kemana lu lagi? Ya, Bang. Bang, lepasin, Bang. Ah. Lu lagi, lu lagi, lu lagi. Lepasin, Bang. Aduh, Bang, Bang, lepasin. Emang kita berdua ada salah apa sih sama Abang? Kita kan nggak nyopet Abang lagi. Cil, Lumayan lu ya banyak cocot. Aku mau nanya sama lu berdua. Di mana temen lu tuh yang dua bocah, yang atu kulitnya cakep, sama yang atu lagi yang mukanya kayak orang susah. Di mana? Siapa ya bang? Saya nggak ngerti bang. Pinter, pinter lu kecil-kecil ya. Pinter ya bang. Eh, jangan belaga pilon deh. Gua gulung. Ya emang bener bang. Kita berdua nggak tahu orang yang abang maksud. Iya bang. Bener. Lu bukannya berdua lu satu bos sama tuh bocah-bocah? Aduh bang. Dulu bang. Kalau seumpamanya nih bang ya, saya berdua temenan atau satu bos sama dia, kita pasti tahu bang. Iya bang. Bisa aja lu jawabnya lu ya. Bisa aja lu ya. Udah deh, lu pergi, lu pergi, lu pergi. Tapi kalau sampai gua tahu lu dan lu satu bos sama tuh bocah-bocah, Iya bang. lu gua gulung. Dan sekarang gua minta pergi. Gua hitung sampai 3, lu nggak cabut gua gulung. 1, 2, 3. Gitu. Lepasin tuh. Lepasin. Boy tungguin boy. Kadang nggak kompak ya. Anak kecil. Kalau orang gede mau digua gulung. Ya maaf boy, aku lupa. Semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum Syekh. Waalaikumsalam. Siapa panggil kami? Nah, Ana ada tugas buat antum berdua. Kenapa? Antum tidak ikhlas mendapatkan tugas dari seorang syekh. Ikhlas, banget Syekh. Ana mau antum berdua fikirkan bagaimana caranya supaya memperluas ladang dakwah Ana agar undangan pengajian seperti kemarin dapat mengalir dengan deras. Kalau begitu caranya sih susah Syekh. Pan kita kagak ada alat komunikasi. Ayo mana Syekh? Kemarin kan kebetulan ada tamu yang selonong-selonong. Pakai HP. Pitinyo? Itu dia. Tiga. Antum cari HP yang canggih. Nanti setelah ada nomornya, antum promosikan Ana dengan gencar. Siap Syekh. Siap Syekh. Mana? Itu konter HP. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, yang ini berapaan? Ah, yang itu berapa harganya udah? Mas. Mas. Astagfirullahaladzim. Ya Allah ya Robi, dari tadi ditanyain mau beli kagak dijawab-jawab. Ini mau beli handphone. Maaf bang, habis ini bang, unik bang. Lihat nih, anak pang pengajian bang. Noh, lihat noh. Maaf, kamu lihat dulu ya. Oh, si Funky, Buk. Unik kan bang? Tenang, Syekh Farouk akan jauh lebih terkenal daripada si Funky. Itu sih benar. Deman, kagak usah ngurusin hal yang nggak penting kayak si Funky. Mendingan kita fokus satu tujuan, nyari handphone. Oh ya, kalau yang ini berapa mas? Nah, kalau yang ini secondnya 1 juta. Iko yang putih berapa harganya? Nah, kalau yang ini harga secondnya 800, harga secondnya 900. Nah, ini yang paling murah, 600.000. Itu paling murah bang. Nggak cocok, itu nggak cocok, bener. Abang-abang ini mau nyari tipe HP apa? Kamu mau cari yang paling canggih. Dan yang lebih penting lagi, harganya 300.000. Kalau budget segitu bang, nih yang ini nih bang nih. Nih, ini cuman fasilitasnya buat telepon dan SMS. Ini juga bisa dapat 2 bang kalau budget segitu. Ya udah kalau gitu, kita ngambilnya nggak banyak-banyak, ambilnya atu aja, oke? 1. Iya atu, nggak usah banyak-banyak. Fulus. Tapi ini batangan ya? Iya. Bungkus dah tuh. 50.000 ya. Ini kembaliannya bang. Nih, karena ini batangan, jadi nggak pakai bungkus. Terima kasih ya. Yaudah, makasih ya mas. Ya. Assalamualaikum. Semoga awet ya. Iya. Alhamdulillah. Jadi berapa semuanya udah? 1, 2, 3, 4. Jadi semuanya 15.000 bang. 15.000. Iya. Buk. Apaan mas? Bayar. Kenapa jadi aneh yang bayar sih, Man? Ya nggak apa-apa, bayar dulu. Nanti dapat pahalanya. Dapat pahala? Iya, Yaudah kalau gitu dapat pahala. Berapa tadi? 15.000. Nih.